Өссө 14 күҥҥэ аскеза туруоруммута баҕанаҕын этэн баран. Баҕанах буоларын идиэхин Уонна уже табахпын быраҕар былаан дии. Үтүө күнүнэн, Сарыл Кэрчээнэбин. Бүгүн ыалдьыттыы кэллэ биһиэхэ Эрбэрдэ Василий. Үтүө киэһэнэн. Василий баҕалста диэххэ эһи охтоох туһаанньыт туһунан, охтоохтор тустарынан хайдах хантан билбиккитий? Бастатан туран, бу үүммүт республика күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна бу охтоохторго охтоохтору мин бастаан сентябрь ортотугар Аммаҕа үлэлиһиллэммин истибитим. Ону били статуска игин билэр дьоммор туох эмэгэттэр таххар буолбута. Онум сыра көрбүтүм. Ыллыам этэ диэммин сүрэхпиттэн манна хардары бүдүү көрбүтүм. Онтон оннук ааһан хаалаабыта. Туох диэххэ Ол бириэмэ аҕам аҕа ити баһылыга Эмэлем Муксун Владимирович сайын туох оҥком ыарыынан ыллыбытын билэн бараммыт өллө сылдьыбыта. Онно Чэ оннук аастаҕа дии, күһүн түргэн баҕайытык үлэ аалла аҕам үлэ наһаа ыйга Аһаа хайдах буолуохпун билбэппин, туох били ыарахан баҕайы ситуация киирэн барбыта. Ыарахан Ыһылла кэмнэр этэ. ыспытым ыарахан кэмнэр аа эппиэтинэс бөҕөтүн сүгэһэр курдук ылыммытым. Уонна чугас киһитин, сүтүктээх киһинтэн туох диэн була. Аны баар буккуллуохпун эбэтэ буолла. Ну, дьиктаах ортото. Ийэм аны истэн үчүгдүк хайаан үөрэтэн ити арыллааҥҥа ахайын тиэһэлбит Хармаҕайытыгар Хармаҕайа, аха. Кини кэпсээн уонна бу кэргэним эдьиийэ Айталыына кэпсээннэр эмиэ тылыха диэн буолбута. Ону ийэм ол бэйэтигэр миэхэ кэргэммэр уонна оҕолорбор ылан аҥа дьылга бэлэхтээн ууммута. Чуйбаайтык хайаабыта. Онтон эмэгэппин кытта билсибитим. Аатын этэ илик Баччааҥҥа диэри. Ну, кини кэлиэхпиттэн ылата арыый бэйэбэр үөрэннин да курдук буоллум. Бу маннык видео уһулла да кэлиэ киһитим кыбыстар хайыыр. Кыбыстарым хайыырым лаппа аччаата диэбит курдук. Онтон алгыстар аҕалыммыттара дии саҥа дьыл кэнниттэн. Онно мин биэрбиппит хайаабы муммут тэммит курдук иһиллэрэ. Ханнык этэй? Киэһэҥҥи ый алгыһыгар, февраль иккиһигэр этэ дуо? Миэстэ суох этэ. Норуонна Аммаҕа барбытым. Субуота буолуо. Аһа, субуота буолуохтаах. Аммаҕа барбыппар ровно иккитэ хайаан ууртарбыттара. Миэстэ суох этэ буолла. Миэстэ таххан кэлбитим үскэ Ууртараҕын диэбиттэр. Ээ чоҕун үспүтүнэн кэлбэппин диибин. Онтон иккистээн эппиттэрэ. Ууртараҕын Ата ууртарыам уонна Амма таарса да иннин диэтэн. Дьиктиргээбитим диэн туох Амматтан кэллэҕим дии айаннаан. Ол айаннаан иһэн массыынам дьүргэйдиир. Оллонаары гынна дуу инньэ Алгыска кэллим, алгыска кэлэн бараммын инники көрбөтөх буолан видеоларын иһин. Онно спектакль аалым инньэ куттаммытым. Хайда эрэ дьиктиргээбитим. Маннык иччи хаҥатанан таһаарабын хаҥарарын оҕонньор курдук эмискэ хаҥабыта соһуйбутум. Онтон эр санаабын ылынаммын маннык кэтэнэн көрбүтүм. Чахчы хамната маннык киирэн барбыта, туохтаабыта, хаҥа таһаара сыспыта диэбит. Бастаан соһуйбут буолан үчүгдүк тутта киирбэтэ. Онтон онтон бардаҕым киэһэ. Но баран бараммын Киэһэ ол алгыстан таххан баран массыынам хас километртан таххан айаннаан баран иннинэ кэннинэ бабалаабыт. Вообще вариатор бараабыт. Ханда аҕалбыт дии тоҕо эрэ туохха ахулга ленаалыахтааҕа диэн соһуйбутум. Аһа. Күн алгыһыгар ыллыбытым. Ити туохха Атлааптар түргэннэригэр буолбукка. Онно уже туох этэ бэлэм этим. Уонна үчүгэй баайдык ылынаммын туох үчүгэйдик турукка киирбитим. Хайаабытым аҥа таһааран үстэ уонна туохтаан чэпчээбитим лаппа. Онно туох баарый? Ээ онтон свистокпун акаастаан ылбытым быһыылар. Ээ, именно свистоктаах. Именно свисток тамгаалаах Тамгаалаах. баһылай диэн. Мантыйбар эмиэ махтанабын аҕай. Мантыйбын ылыктаҕына аартыктарым аһаҕастар, сугум аһаҕас курдук. Онно бу туох хомус ылбытым эмиэ күн дьарааһын оҥорбут хомуһун. Наһарсыт аайы 12 чааска диэри сүүс ээ бу 100 туохпунан хайаан бараммын туохтуубун обряд курдук боккуммар тахаммын махтанабын иччилэрбэр өбүгэлэрбэр уонна туох көрдөһөрбүн көрдөһөбүн тойум кыралаан туолан иһэр оннук уонна мичийэҕэ сылдьыбытым Туохха көрдөрүнэн Мичийэ алгыһыгар сылдьыбытым, киэһээҥҥи алгыска Күөрэгэйгэ сылдьыбытым, ити дьылаахпар. Василий бу хомуһун туох аналлааҕый? Ааттаах иһин дуу? Бу ааттаах аатын исирим наартаах буолла. А, о, аха. Атаак бу буллаҕына урбаанньыкка аналлаах. Аҕа тэрилтэ тэринэр, тэрилтэ халыйааччыта буолар, киһиэхэ маннык туох көмөлөһөр буолар туох. А так универсальный курдук туһаналлыбын билигин. Онто барытыгар туһанабын. Онтон кэтээн көрдөххүнэн тэрилтэн төһө бу хомустаабыккын кэнниттэн төһө сайдан иһэрий? Бу санаан көрдөххө Ситиһиилэр бааллар дуо? аҕыйах бириэмэ буолла дии. Тэрилтэни айдарыгар икки-үс ый кэтэбил тугу даҕаны хайаабаппа, билбэппэ. А так кыралаан онтон кэпсэтиилэр бара тураллар. Предложение им киирэр онно. Оттон бэйэм да үөрэнии буоллаҕын уонна туох бэйэм да үөрэнии буоллаҕын онно туох дьахай Таһарсыда күн 12 диэри ол харсыда аайы тураҥҥын бокуоҥҥар баҕанаҕын этинэн хайыы улаханаттан бэйэҥ бэйэҕэр уже сыл курдук оҥостон иһэн ба күн аайы. Үтүөҕэ талыһарын элбиир буоллааччы күн аайы хайыыр. Туох да диэн албыннаан эппэппин. Буолан иһэр. Күнү уга үктэммитим. Мунна бар дьоммор эмиэ оннук күнү уга үктэнэн саха буолан сандаары, киһи буолан килбэйиҥ диэн баҕанаан тиэрдэбин. Чараас эйгэ туһунан хаһааҥҥыттан интэриэһиргээн хаалаабыккыт? Чараас эйгэ диэн чараас эйгэ диэн билбэт да этим буолаа дии. А так кыра эрдэхпиттэн маннык Кыралаах интэриэстэр бааллар этэ. Уонна бу охтоох туһаанньыт ити телеграмҥа баар. Билин хомолтото диэн телеграмҥа сатаан киирэн аахпаппын. Ол инники таххыбыттарын ааҕан элбэх появление ылыммытым. Өссө да ылынна эбиппин. Хаттаан ааҕар игин этим. Билигин хомойуох иһин телеграмҥа киһи сатаан киирбэт дии. Инстаграмҥа хайыыбын онно аҕыйахтаххар хайдаратын телеграммыт үлэлиир дуу или ханна эрэ көһөрөр киһи диэн баһааналаахпын тибили хоруйуулары киһи онон тиийэр эбит түргэнник ол телеграмҥа баар ити үөрэҕи ааҕан то боростуой киһиэхэ өйдөнүмтүө уонна тиийимтиэ Бу үбүгэни кытта ситим туга түгэни тиийэр дьаһаныыбын. Мичээлээх көй кынат алгыс оҥорбуттара дии, ол онно сылдьыбыккыт. Ол Ол туһунан кэпсээ. Онно тиийэрбэр эмиэ бэйэтэ туох күлүүлээх диир курдук иһим мыыллан нэһиилэ тулуйан иһин курдук ыксалан тиэһэлибитим уонна ити алгыстарга хараххын имин баалараҕын дии Олордоххуна маннык туохтар киһи аҥарар ыллыыр. Дьоннор ыһыыллар, хайыыллар диэн эбитим. Бэйэм эмиэ аҥар таһаарсым аҥарар иһин булаан. Дьон ыһыытыыр хайыыр диэн эбитим. Ити Мичийэ туһугар үс дядя баар этэ. Бырааппын нэһилиэбитин мунна биир Хэмэн Лүккүн диэн киһи баар этэ. Ну маны чүөчэлэр бу. Ота таха киһи. Ну чү баадыгалароо. Туох дүҥүр тыаһыгар сүүрэр-сүүрэр сүүрэр-сүүрэр курдук. Хайда-хайда диибин. Төттөрү-таары сүүрэр-сүүрэр онтон туох горловой пение профессиональный олох онно иһиллэр. Дьиктиргээтим аҕай. Оттон бүппүтүн кэнниттэн көрүөм буолла. Кажется, мечейм олорбут эбит, сүлбэтэх эбит. Киһи маннык туох эрэ сүүрүөн курдук маннык ощущение баар этэ уонна Горловой туох да профессионально горловой пениялыыр киһи баарый билиниҥ эрэ ылын диибин ба. Ким диэбитим этэ мишейтер кэлэн бардылар дии. Маама дьиктиргээбитим уолу. Улахан алгыска холобур икки үстэн тахса киһи баарыгар Механаабар билдьон таһаар хаҥа таһаарар Онтум оказывается ол иччилэр кэлэн таһаараллар туох сутти. Онно хааман дьиктиргээбитим уол баар. Аҕыйах киһиэхэ ол биллибитэ, биллэн хаалла дии. Ону билбэххэ аллиэм этэ буоллаа дии баччааҥҥа диэри. Урунаҕа үөрэммитин да. Мише Мише Липпар Мише хайа диэбитэ. Эйигин бастаан тиийдээм. Ийэбин кытта тиийэллэр. Эмиэ ол. Ама бастаан эмиэ ылан бараммыт Мише уртарым э уртардым диэбитэ ийэ. Аны миин эмиэ уртар мин эмиэ барсабын диэтэ. Онно тиийбиппэр ол туох диир буолла дьэ мин эйигин туох тугу эрэ уһуруйа олороргун көрөбүн онтуйуҥ урууна эбит диэбит уруунаны баран үөрэтииһиккин онтон эмискэ ол көй гына туох тиийэн кэлбитэ онно тиийэммин үөрэммитим уруунаҕа интэриэһинэй Киирэр гынан баран маннык пока тиийэ иликпин дии санаабытым. Маннык фантазиялаан таһаарар курдукпун дии уруна тугу хайабата пока ылматаам ата эрээри бу туохпун наһаа билээбитим бу тамгаам Тамгаам. тамгаам бэйэм аатым тамгаана Баһылай диэн баран ылбытым бэйэтэ олох доллар курдук Аха, доллар курдук. Чугас киһини бүтэрэн бараҥҥын дуу? Аха. Хайдах да киһини канаарыйар эбит. Аа. Уонна холобур аҕам ол биир олохтоохпут дии саныырбар биир биир эрэ олохтоох. Аха. Ол кини олоҕо маннык бүтээҕи эмиэ киһи ылынарыгар ыарахан баҕайы. Бу маннык туохха кэлбиппэр холобур киһи кута дальше олорор диэн туох баар дии. Киһи дальше перевоплощениеланан эмбииркэлэр диэн баар. Санааҕа да чэпчэки холобур. Кини били тугун бу миссиятын ааһан бардаҕа дии. Дальше биир миссиялара баар буолаллар диэн уже бигэ эрэллээххин онно ыытарга даҕаны чэпчэки холобур. Оннук төһө билиэхпин баҕарабын туох чугас дьону сүтэрбит игин ыарырҕатааллар дьоннор оннук туохха чугаһыаххытын эбэбит диэн лаппа түргэнник тэптиэххит ыытыаххыт төкүнэ Турунаах баһараат. Таамай тиийдэхпин баҕар тугум буолбута. Табахпын кытта билигин иһин биир охсуһан буолла Урут үс күн быраҕан бараммын үлэ сыһаммын төттөрү тардыбытым диэби курдук. Билигин сэттэ күн ааста. 14 күҥҥэ аскеза турарым баҕаларым. Аныскы 101 күҥҥэ туруохтаахпын. Ол 101 күн кэнниттэн уже быраҕардыы быраҕаҕым. Дьары таҕыста этинде. Оттон албыннаабакка эттэххэ, ийэм эбээм учууталлар иһин буолла дии. Истэн манна кыһыраллара буолуо диэбит. Бастакы бэһис кылааһы бүтэрэн баран айын Эҕэрийэн табахтаабытым. Ол кэнниттэн ити алтыс кылаастан аата дьаарай табахсыта буолуохпут хас перемена аайы уоран таххан табахтаан туору туоран оонньоон Отон табахтыыр оскуола садьаммыт. Тумун биискэ куһуга тиим үлүлүгэр тиим буолму вообще нагло бүһүлүгэ табахтыыллар киһи. Буһанаатахха. Ол кэнниттэн бу күҥҥэ хас балтараа икки икки пачка тиийэ токуйдарахпына Эн дьаарай эбиккин оччоҕуна. Икки пачка тиийэ иккилии штуканан подряд тардары. Ну, тохтотон баран интэриэһинэй баар. Николетта диэн жвачкалара баар диэн дьоннор холобур уонтан тахалыыны ыстыыстыылар тугу кытта этитимэт Пластырь. Пластыры кытта хайыыллар эбит, ыстыыллар эбит. Мин буллаҕына күҥҥэ хас үс-түөрт штука 2 миллиграммнаах тугу Туох ньирбинийдээри гынным тугу эрэ гынаары гынным диэтэхпинэ ыстыыбын кыратык аҕыйахтыыбын Мин онно табалтахпын иммаҕалаппын. Ол ньирбинийдиэм диэн куттанар этим урут. Ньирбинийдээн тугу эрэ гыныам инньэ курдук. Дьоммун хомотоом диэн диэн этим. Страховка курдук никаких ол. Ону этэллэр ээ туохха инструкциятыгар баар биир-икки штуканы күҥҥэ оннук ыстыыр буоллаххына уже туоххуна тохтотуоххуна холобур үс-түөрт штука ааллыбын быраҕарбар бикэрэллээхпин онон Оттон ити быраҕаргар эмэгэккиттэн көрдөспүтүҥ? Эмэгэппин туох диэххэ олох үлэлэппэт эбиппин диэххэ дуу баҕанаатахха наар иллэллим таптыыбын маннык туохтуубун диэн көстүбүт так эмэгэппитин көрдөһө илиэппин Тобус силмин ырдахпын дии онно туохпун хайыыллыбын буолла Ону доҕорум курдук билэллибин уонна иччилэр мире биллэр диэн Итини манна хотугу сүөһүнэн хайыы. Ата маны саҥа таһааран кэпсэппэккин да? Оннук улахан кэпсэппэппин. Күнүскү түөр кэтэбин. Түүн арба түүн Түүн устан устан ээ кэтэн утуйар хатан билбэт. Ол иһин туспа бу мантыдыбар бэйэлэрэ алтаар курдук миэстэлээхтэр. Онно барыларын бииргэ хайыы. Ну биирдэ мөлтөх күҥҥэ хэлэртэммин хатарабын. Хайыы. Айаҥҥа ини үчүгэй. Айаҥҥа үчүгэй. Туоххун барытын уверенно иһиллэҕин. Ол этэбин дии массыынам уһуга илиниэхтээҕин уонна бу алгыска ыһыннаран баран алланар. Бириэмэтэ кэлбититтэн алланар буолла иһин биир. Ону дьоннор буллаана алгыска ыһыллаҥҥын ол били туоххун туоххун эрэ үчүгэй оҥорбуттар ону атынынан ол массыынанан ылбыт диэхтэрин оннук буолбатах буолла. Тибеттээ дии массыынаҕа диэхтэҕин. Оннук. Туох баарый? Ол эмэгэ тыллыам этэ. Баҕана. Баҕана. Бу били күн күүстээхти. Ол эмэгэ түүн кэтэммин угун Ис угун ис угун Ону кэнникилэр уже ааттаахтар иһин кэтэспэххин диэн ону сэҥээрэ истибитим. Билигин холум мантыйбар бэйэм ааттатылыһыттаам дьол игирэлим. Игирэлэ Пока тоқты диэн хайыы илик. Сыыһа ааттыыллаан диэн түүлбэр киирэн туох диэн биллэр илик. Арба ийэм киэнэ биллэрбит аатын эппит этэ. Боотурдаата. Онон биһиттэрэ даҕанытан Ити туох бириэмэтэ кэлэр былаана этиэхтэрэ буолла. Ити считай хас декабрь ортотуттан бу апрельгэ диэри холобурда. Эппэххэ ийэбэриттээ дии. Ол иһин кэтэһэр дьон кэтэһиҥ, этэр эбит, баар эбит. Онтон хайаан көрүөм уонна күн күннээҕи тохпор холуур буоларга 12 чааска сарсыардааҥҥа диэри туһанан буоллаа дии. Онтон мантыйбар булаана бу уктар леммон даже пробка оһох буоллун да диэхпин эбиппэттэ. Оны тиэмнээһин буолар эбиппин. Туһана туһана үөрэниэм Хайа? Пробка оһох буоллун, парковка миэстэ баар буоллун диэбиккин. Кыра-кыратык маны Хаартыгы туох маны оонньуу да хаартылар. Оккаллеrin диин кэтэн олорон. Оккаллеrin туолар миске бай. Итинене бай. Карты эти бүгүн мне покер кэлэрин вот. Кара семерка болуп покер мне кэлэн бутакка эрэ баар буолар. Нукка наһаа туһаммат буолаан дьахтар дьиэ ол дьээбэлэрэ билбэппинэн да көмөлөһөллөр буолар. Быстарабын иин диэн санаа киирбэт Урут дьон бары ломкалыыллар хайыыллар диэн лүп-хаан иһиттэҕим Ну ломка иһин ох кыратык туох эрэ ол ньиэрбинийдээбит ньиэрбинийдиэх курдук буолан ылан ол никаретта туохпуна хайа аһарнабым. Таҥ тыйбын эмиэ тохтотуом. Киһиттэн Это он не море. Бу кыһыны быһа. Билигин оттон эн арсы да турдахпына үөрэн-көтөн туран диэбит курдук хамнанан кыһын ол туох аҕабын сүтэрбитим кэнниттэн вообще арсы да туран баран хампырыйаҕымман тураҕын дьиэттэн да таххаххын баҕарбаккын диэбит тугу да гыныаххын да баҕарбаккын диэбит бэйэм бэйэҕэр диэбит курдук билигин үөрэ-көтө таххан барабын Манна кэлин баһатыы кэллим, үчүгэй баҕайы сатыы кэллим. Ээ манна били туоҕуна аһыллар курдук, массыына аһыллар курдук буолбатах. Ыантыр өттүгэр сатыы илиэхэ наада эбит. Үчүгэй баҕайы эбит. Уонна сырдыгына аһыллар илиэхэ наада эбит. Сырдыгына аһыллар тахсанытын барыта сырдык буолар буолар. Ото дьиэ кэргэҥҥэр барыларын барда эмэгэттэхпин. Барыларыгар бар. Ото ол ийэм ылан биэрдээри. Кэргэммэр оҕолорбор бараары оҥорон. Бэйэм баҕар ылыам уоҕа этэ. Ол ийэм ылан биэрэн хайаан мичийэ бухатламмыт дальше бэйэм ылыннаҕым дии. Туһалыыр эбит диэммин. Оннук. Онон бу чороон, чорооҥҥо оттон хайаабыт киһи. Куртарбаха эллэбин, атака этэһэбин сүрэхтэн. Чороон улуйум этэ диэммин. Дьиэ кэргэн Дьиэ кэргэҥҥэ аа. Оннук. Атаҕы өссө туохпун хомуспар өссө кэтэһэбин. Хомус ылыытыгар дьэ лаҕадаах киһи буолар дии. Туох иккитэ маттым. Өбүгэ туһугар диэн этэ. Өбүгэ силиһин күүһүрдэр диэн туохтуу диэн туох үчүгэй значениелаах баар этэ. Оннугу ылаарыбын хаста даҕаны иккитэ таххыбыта Аатаан тиксибитэ. Тиксибитэ. Ылан иһэллэр этэ. Мин хомуспар эмиэ туора бэйэбэр өттүбэри эмиэ ылбыт киһи диэн улахан аалаахпын. Свистокка эмиэ уонна свисток күүскэ ыһан ылыннар эбит дии. Свисток бу бэйэбэр эрэ буолбакка диэн бу билигин барыта бу манна баар миэхэ барыта бэйэбэр туһалаах Аха. Ону үтүө үтүөннэн төлөнөр диэбит курдук туох киэҥ туохха туһалыыр ылыахпын баҕарабын. Оттон атын туохха айылҕа туһалаах дуу, Айылҕа ууга, ууга, тыаҕа иннибит туох эрэ туһалаах оннук ылыахпын баҕарабын. Баҕанаам. Кэтээбит, таҕыстаҕын оттон эмиэ урдаа-урдаа сыыксы хайыы буолуохпут дии, ылар буолуохпут дии. Ийэбэр махтал бу эмэгэттэр ылан биэрбитигэр бу туоххайбар улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын Аллаах ийэбэр. Наһаа үчүгэй. Онно туох баарый? Ээ, тугунна аҕам уһук буолбутугар, аҕам уһук буолбутугар бу күүс-көмө буолбут поддержкалаабыт дьоммор баҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оттон ити ыарахан баҕайы сүрүктээх билиибэр бу маннык итэҕэлгэ саха итэҕэлигэр өбүгэ үөрэҕэр диэбит курдук да оннук чугаһаппыттарыгар охтоохторго чуолаан охтоох туһанньыкка улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Муна тэнэ сылдьыбакка хоһуун туһугар турдаҕым дии атахпар. Уонна табахпын быраҕан эрэбин. Ити аскеза диэни биллим. Алгыстаах аартыкка баран икки түһүмэх үөрэммитим. Онно ол биир кыыстан үчүгэй баҕайы аскеза диэни билэммин сэттэ күҥҥэ аскеза суруйбутум. Сэттэ күн табахтаабаппын, ол оннугар мантыкайым туолар диэн. Ол сэттэ күнүм ааспыта, бүгүн как раз ааспыта. Ону киитирэ киһи диэбиккэ диэбит курдук да табахтаан тоһоҕолоон бараммын үс 14 күҥҥэ аскеза турарым баҕанаабын этэн баран баҕанаам туоларын идиэхин Уонна уже табахпын быраҕар былаан дии. Чэ, улахан махтал, Василий, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, кэпсээбиккэр, Эһиэхэ махтал. санааҕын үллэстибиккэр махтал. Быктар махтал.